Živjo! Danes se bomo pogovarjali o barvah. Barve. Beseda barva je samostalnik ženskega spola. To je pomembno vedeti za potrebe sklanjanja. Imena barv, bela, rumena, oranžna in tako dalje, so prav tako ženskega spola. Barvo stvari lahko izrazimo na različne načine. Prvi način je, da združimo ime barve z besedo barva. Lahko rečemo: stena je bele barve, sonce je rumene barve, pomaranča je oranžne barve. V tem primeru ime barve prevzame vlogo pridevnika, beseda barva pa vlogo samostalnika. Beseda barva je potem v drugem sklonu in končnica a se spremeni v e, tako pri pridevniku kot pri samostalniku. Izjema tega pravila sta roza in lila barva. Besedi roza in lila imata isto obliko v vseh sklonih. Drugi način za izražanje barve je z uporabo pridevnika. Kako tvorimo pridevnik, si lahko ogledaš v eni izmed prejšnjih lekcij. Here we have the name of colors written in top row. In a second row we have the combination between the name for a specific color and the word color, which we will use later on. And in the bottom of the page we have adjectives, masculine, feminine, and neuter adjectives. And if you need to learn how the adjective itself operates, please see one of my previous lessons. Bela. Bele barve. Bel. Bela. Belo. Rumena. Rumene barve. Rumen. Rumena. Rumeno. Oranžna. Oranžne barve. Oranžen, oranžna, oranžno. Rdeča. Rdeče barve. Rdeč, rdeča, rdeče. Roza. Roza barve. Roza, roza, roza. Vijolična. Vijolične barve. Vijoličen, vijolična, vijolično. Lila. Lila barve. Lila, lila, lila. Zelena. Zelene barve. Zelen, zelena, zeleno. Modra. Modre barve. Moder, modra, modro. Rjava. Rjave barve. Rjav, rjava, rjavo. Siva. Sive barve. Siv, siva, sivo. Črna. Črne barve. Črn, črna, črno. Srebrna. Srebrne barve. Srebrn, srebrna, srebrno. Zlata. Zlate barve. Zlat, zlata, zlato. Odtenki. Svetlo zelena. Svetlo zelene barve. Svetlo zelen. Svetlo zelena. Svetlo zeleno.
temnozelena, temnozelene barve, temnozelen, temnozelena, temnozeleno, svetlo modra, svetlo modre barve, svetlo moder, svetlo modra, svetlo modro, temno modra, temno modre barve, temno moder, temno modra, temno modro. When we have combinations of colors, we connect the words of colors with a hyphen, and the first word has a suffix O. There is an exception to this rule for the color red, rdeča, where the suffix is E instead of O. Let's look at the examples. Rumeno, oranžna. Ali, oranžno, rumena. Rumeno, oranžne barve. Oranžno, rumene barve. Rumeno, oranžen. Rumeno, oranžna. Rumeno, oranžno. Oranžno, rumen. Oranžno, rumena. Oranžno, rumeno. Zeleno, modra. Ali modro, zelena. Zeleno, modre barve. Modro, zelene barve. Zeleno, moder. Zeleno, modra. Zeleno, modro. Modro, zelen. Modro, zelena. Modro, zeleno. Rumeno, rdeča. Ali rdeče, rumena. Rumeno, rdeče barve. Rdeče, rumene barve. Rumeno, rdeč. Rumeno, rdeča. Rumeno, rdeče. Rdeče, rumen. Rdeče, rumena. Rdeče, rumeno. Zeleno, roza ali roza, zelena. Zeleno, roza barve. Roza, zelene barve. Zeleno, roza. Zeleno, roza. Zeleno, roza. Roza, zelen. Roza, zelena. Roza, zeleno. Višji nivo. Sončno, rumena. Sončno, rumene barve. Sončno, rumen. Sončno, rumena. Sončno, rumeno. Travnato, zelena. Travnato, zelene barve. Travnato, zelen. Travnato, zelena. Travnato, zeleno. Nebeško, modra. Nebeško, modre barve. Nebeško, moder. Nebeško, modra. Nebeško, modro. Another option to express the color of things is to say v barvi, which means in the color of, and then the noun that follows has to be in the second case. If you are a beginner learner, don't worry about it right now. I just want to let you know that this option exists as well, and you can return to it later on. V barvi sonca. V barvi neba. V barvi sončnega zahoda. V barvi češnjevih cvetov. Vaje. Pulover je rumene barve. To je rumen pulover. Pulover je rumen. Roža je rumene barve. To je rumena roža. Roža je rumena. Sonce je rumene barve. To je rumeno sonce. Sonce je rumeno. Pomaranča je oranžne barve. Pomaranča je oranžna. Kolo je rdeče, črne in sive barve.
Kolo je rdeče, črno in sivo. Pulover je roza barve. Pulover je roza. Pes je svetlo in temno rjave barve. Pes je svetlo in temno rjav. Pomni. Remember, the words for pink color and lavender color do not change. We always say rosa and lila, irrespective of the grammatical gender or case. Roza avto, roza majica, roza kolo. Avto je temno zelene barve. Avto je temno zelen. Avto je svetlo zelene barve. Avto je svetlo zelen. Majica je temno modre barve. Majica je temno modra. Majica je svetlo modre barve. Majica je svetlo modra. Vaza je rdeče vijolične barve. Vaza je rdeče vijolična. Ali vaza je vijolično rdeče barve. Vaza je vijolično rdeča. Krog je modro zelene barve. Krog je modro zelen. Ali krog je zeleno modre barve. Krog je zeleno moder. Thank you for watching. If you liked the video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you next time.